Tini chwng oro o aini nogo thunglaiha, thunglaimani karon khe bo se khnaio chini Maharaj Kanchanpur o phainai, Kanchanpur o phaiye chini ro Anand Bazar o keha YBA hall, aroni foundation stone lay khe phainai. Aboni loge ono chini sub zonal, new sub zonal office creation wngmo je Anand Bazar o, abo phano udbodon khe phainangnai, inauguration khainai. Aboni paikhe bo Jampui o thangnai, Jampui o sarwi aro pasta o program tongo. Aborok khe Mizo community rokni, borokni keha community hall, abo foundation stone lay khainai. Aboni khe salha o duita jaga o program, Maharaj ni program tongo. Aboni kotmano twiwi tini o chwng oro achuk laiha. Naio bethe gari gura bebosta khenai, bethe chini borok rok phailainai, aboni ma rokno hisab khe chwng oro achuk chwng laiyo, tabuk chwng salaiha. Bre bre khe khe hamnai, bising tiyomsa phai khe hamnai. Pa no to chwng ekdom free to ripai maya wngnai. Je chwng mai man jora o chwng chini hoito sponsor khe man bai salaiha. Abo dikhe chwng khnaio Maharaj no chwng welcome khainai. Khe bung phaima tini sari rok bisingo aswk phaimani kok tongo, aro abo taksa final khwng sok maya khon bai abo le chwng tabuk samaya kho, abo wngya chwng aro thangnai tongma bono chesta khainai. Bo dikhe chwng chwnglaimo no jotono sirinai bai joto lukurokno joto chini Tipra Mothani TWF, YTF, hakhe chini TISF, joto songothon, branch songothon tongo. Joto Tipra Mothani warriors rokno, hakhe joto lukurokno chini kabangma khe bono phaidi chwng kok ba khe chini Maharaj no welcome khlaina. Bono khakchangma bai khe welcome khlaina bono ang kabo. Tei thaiha sirimung khe bo se. Tini o International Women Day, abo celebration o ang phano tong se mano, ari pho ang phaimo late thangmani bai, taruk phai ang tha, chini ro Women Day, International Women Day celebration khlaiha. Tei joto bwrwi rokno, ma rokno chwng respect rimo. Chini society o joto bwrwi rokni je responsibility tongmo, borokni je chini somaj o je daityo tongmo, bwrwi rokno chwng borom rima nango, omo khe bwrwi rok khe chwng bo purthimbi o kono kwrwi. Ang bo ang aini torof theke ebong chini jotoni Tipra Mothani, akhe tere chini je block committee ni torof theke chwng tini bo sal tor salno chwng khakchangma chubai yaphaio joto ma rokno, joto bwrwi rokno. Chwng borokno keha somaj ni nangkukmo hinwi o borok bwrwi rokno. Abo borokno chwng respect riwi o kok samo bai no borokno chwng khakchangma sai kok bo.